rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur, berterima kasih kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat walafiat, diberikan iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita sama-sama kembali di malam yang mulia ini berkumpul di langgar yang kita cintai ini untuk sama-sama mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita membaca wirid-wiridan dan juga doa sama-sama. Kemudian kita melaksanakan amaliyah kita, rutinan kita, majelis kita setiap malam Selasa, yaitu membaca kitab Kifayatul Aqiyah wa Minhajul Asfi yang ditulis oleh Sayyid Bakri bin Sayyidi Muhammad Syata Adimiyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini mendapat ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan asbab selamat dunia wal akhirah, menjadi sebab kita dirahmati, disayang terus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga hajat-hajat kita dunia wal akhirah dikabulkan Allah, dan kita mudah-mudahan dikumpulkan Allah bersama Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga nanti. Barakah kita yaitu mentaati apa yang disuruh oleh beliau, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu wajib atas muslim laki-laki dan muslim perempuan. Maka pahala menuntut ilmu ini sudah sering kita sampaikan, itu kada kalah lawan ibadah-ibadah yang lainnya. Bahkan menuntut ilmu ini adalah termasuk apa istilah kita tuh, gawiannya sedikit, upahnya ganang. Nabi membandingkan sembahyang 1000 rakaat lawan duduk sebab belajar ilmu, itu ujar Nabi lebih afdal daripada sembahyang jungkang ruwat orang kita tuh lah. Nah, rukuk sujud 1000 kali, 1000 rakaat. Nah, jadi syukur kita lawan Allah Subhanahu wa ta'ala apabila kita selalu diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, sehingga kita kawa mengumpati amalan yang luar biasa, nilainya besar di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini mudah-mudahan diterima Tuhan barataan, amin ya rabbal alamin. Kemudian adapun sumber pengambilannya, ini kitab adalah firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ambilan-ambilan isi kitab ini semuanya dari Al-Quran, sumbernya dari Al-Quran dan dari sabda-sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Quran, hadis, memang itu pegangan kita ahli sunnah wal jamaah, 4: Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Nah, muninya kadada di Quran, cari di hadis. Amunnya kadada di hadis, kayak apa ulama menyikapi masalah itu. Amun guru nang alim-alim dan menggawi jua, walaupun kadada hadis Qurannya, berarti boleh aja digawi. Kenapa ya? Karena orang alim itu kadang mungkin menggawinya, amun menyalahi Quran hadis. Ya, jadi
Tapi nang alim nang bujur bang kayak kita nih yang di kada termasuk nih lah. Artinya orang-orang nang tuh kita guru bahari, guru si anu bahulan nih sidin. Tuh guru Sarwani Abdan Bangil sebelum meninggal dunia sidin ba amanah nih duit nih lah sidin gesana tukang talakin ini, nang kipayah aku ini, kena nang menjaga kuburku ini, nih gesa menigi hari, nih gesa nang bawasiat sidin lawan anak keluarga sidin. Duit ada khusus segesan 40 sampai 100 tadi itu. Nah jadi ada dia nabi kada menggawe nang itu aja sarah lagi sudah. Ulama-ulama kita nang bakaramat pun juga menggawe nang kayak itu misalnya itu cukup jadi dalil juga. Quran, hadis, ijma ulama. Bukan hanya guru Sarwani saja, semua ulama-ulama kita nang bahari-bahari itu nang kayak itu gawian. Nah itu sudah ijma ngarannya. Ijma tuh jaka kita tuh diketok sudah tok sudah. Nah, mun ada namanya lahi nang itu tuh kada banyak tuh namanya. Pasti nang banyak juga nang dipakai orang nang kayak itu. Ada aja ya berdua bertiga lah nang kada hakon mahaul gitu aja nah dosa diumpati. Ada orang nang ijma ulama napa sembahyang bila kita asyhadu an la ilaha illallah. Ayo tahiyat tuh. Itu hampir 30 sahabat memadahkan Nabi itu bila asyhadu an la ilaha illallah. Berdiam aja di tangan sidin. Ada pang sahabat memadahkan berdua bertiga nang aja bergerak-gerak nang itu nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya caget ke atas. Kalau ada nang bergerak-gerak misalnya, ada gurunya ada juga ulama ada juga sahabatnya. Cuma kada banyak. Nah, kada banyak. Jadi nang diumpati itu orang banyak. Nang jelas pian mun sambayang di kampus-kampus di IAIN gada UIN nyanyi macam-macam ada nang bulat no ya. Udak nang kayak nang artinya Tuhan tuh di mana-mana ada no. Nih Allah taala ada. Nah, ada nama gedak nih enggak tahu mana apa nanya. Nah, ada kita illallah esa Allah kada ada Tuhan kecuali Allah. Nah, diam aja sudah. Nah, nang kayak itu kan banyak juga khilafiahnya tuh. Nah, cuma nang diumpati itu nang banyak kayak itu nah. Biasanya munnya banyak tuh jarang salah. Yang Allah mun salah ketahuan mun salah sakampungan dibunguli sidin jarang ada nang kayak itu tuh. Nah, biasanya membungul itu nambah 2, bertiga, berdua itu. Jadi biasanya. Nah, jadi itu ngarannya ijma. Munnya kada ada ijma ulama kias. Nah, kayak kita misalnya adalah pesawat adalah di zaman Nabi jauh pesawat lah kada ada. Nah, tapi Nabi alhamdulillah pesawat lagi beburak. Nah, sama pada tarabang juga. Jadi boleh kan ada pesawat? Boleh kiasnya zaman. Sama kita berzakat lawan baras. Wan baras. Nabi kada wan baras, Nabi lawan gandum. Berarti kada boleh harus gandum ya. Nah, kiasnya di mana? Gandum tuh makanan pokok orang Arab. Nah, makanan kita orang Banjar nih baras, lain nasi gitu. Nah, nasi baras ya karena maka kiasnya di mana ya sama-sama makanan pokok nang itu. Jadi makanya ada orang nang di daerah mana misalnya gumbili makanannya nang dasar hariannya orang itu pang ngapan orang tuh. Adanya berzakat lawan itu. Ada lawan jagung misalnya. Jagung, cuma jagung aja takanah aja pang punya beban mah aja. Nah, itu berarti lain makanan pokok ngarannya. Nah, itu kada tawa kita di sini kita nih mesti nasi atau baras. Nah, hitungannya kias ngarannya. Ada aja tuh sesamaannya tuh. Ada aja tuh sesamaannya di zaman Nabi nang walaupun kan nabinya kada kayak itu menggawe, cuma sama-sama aja tuh karena kias. Nah, kalau di dalam kitab ini aja sidin ambilannya tuh jelas Quran, firman-firman Allah, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam serta perkataan-perkataan orang-orang yang arif billah, orang-orang nang kenal lawan Allah, orang-orang tuh napa parak lawan Tuhan. Perkataan-perkataan orang ahlullah ini nih ada sembarangan. Ya kayaknya Nabi itulah, Nabi sudah. Cuma Nabi kada ada lagi sudah. Ulama-ulama nang warasul anbiya nang buju-buju melaksanakan agama Allah itulah. Itu pandirannya itu sesuai aja ilham ngarannya. Kalau Nabi napa ya wahyu. Kalau ulama tuh ilham. Hanya tapi ya tadi ulama nang bujur nang buju-bujur nang amalakan benar tuh. Nah, ini gurunya berdusta juga sekalinya misalnya.
Sama aja juga aja bila malam nang rotet juga aja misalnya, itu kita kan usah diambil pandir banang itu. Ya Allah kada kalau dipegangi benar ya kita sama, tapi apa istilahnya nang bujur-bujur alim tadi itu nah. Jadi nang ditulis orang di sini perkataan-perkataan ulama-ulama nang bujur-bujur arif billah nang kalau dipegangi. Imam Jun Al-Baghdadi, Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Ghazali, nang kayak buhan siapa ngarannya, Imam Hasan Basri. Itu bila mereka berpandir bujur kayak itu aja sudah. Nang ditebak-tebak buhannya tuh kadanya nang dari nafsu tuh kada dasar bisikan hati itu daripada Allah. Nih jadi menanu nih jangan kada usah tolak kemana-mana gan. Hujan pindah harinya aja. Oh, ada dia muru-muru harinya aja. Kada lawas hujan hari itu mudah kayak itu tuh. Ulama-ulama bahar itu jarang nang luput berpendapat. Jarang nang luput berpendapat. Jasin selamat aja ikam. Berangkat selamat ha. Insyaallah selamat aja. Kayak Syekh Abdul Qadir Jailani dia didatangi orang kayak apa guru ulun tulak kakadna kah? Ya jasin tulak ikam selamat aja. Itu selamat juga ya. Amun inya kana bala juga sidin menyandangnya. Ya nah. Padahal ikam tuh jasidin mati juga ya. Padahal harta ikam ambil orang juga ya. Cuma ketika Allah Ta'ala mentakdirkan ke itu, aku memohon lawan Allah. Ya Allah, jangan bahasa banyak, jangan disupanakan ulun sudah membulihakan inya tulak sudah. Inya percaya lawan aku sudah. Tolongi inya, jangan diapain, jangan diulah musibah. Tapi ya Tuhan aku tetap ini sudah kukatok sudah nih. Kayak apa kapian caranya? Aja Tuhan, dah kuulah dalam mimpi aja gan. Ya dalam mimpi itu. Dibunuh orang tapi tak mimpi, harta ambil orang tapi dalam mimpi. Yang penting ampunku ya Tuhan jalan. Tapi karena Tuhan sayang lawan wali tadi ya dipindah ke mimpi tadi itu. Nah itu ulama-ulama bahar itu nangka itu nah. Ulun guru hendak tulak anu nih hendak nangka apa ngarnya nih menyeberang laut nih. Iya di sini. Tahun doakan aja. Tulak aja selamat tuh sudah orang dulu kayak itu orang. Karena ulama-ulama tadi itu dasar arif billah. Dasar bujur-bujur bakaramat pandirnya tuh kada danang luputnya. Apa orang tasbih orang ribuan, salawat ribuan, zikir ribuan. Ada gini tasbih ya. Amlah ada orang nah. Orang subhanallah tasbih. Istighfar ya, istighfar banyak-banyak. Istighfar nyambat warai. Astagfirullahnya kada baca juga Nah jadi nang kayak itu tuh orang dahulu tuh lah jadi nang ditulis orang di sini adalah perkataan-perkataan yang sudah tabukti bujur. Ujar Imam Syekh Abdul Qadir Jailani misalnya, bila orang tuh, nah pengarannya itulah warak tuh hati-hati gawiannya nih, pegangi aja apa nang dipandiraknya bujur tuh sih. Bila orang nih rana ambil nang haram kada sembarangan gawian. Lalunya berucap pegangi aja sih den. Tuh pegangi aja. Kenapa ya? Karena apa yang diucapkannya itu adalah hikmah daripada Allah. Langsung Allah nang udah tunjuk. Nah jadi ada kadang ulama dia. Di sini. Itulah aja. Kayak orang gurah nama lamar si anu kayak apa? Terima orang aja kami ya. Dasar bujur terima juga ya. Ada kita terima orang soalnya anu gurah ditolak orang kayak apa aja. Nah itulah nang jadi banyak aja lagi orang-orang nang kayak itu tuh banyak aja lagi. Jangan kepadahkan kada ada lagi guru nang kayak itu sudah tuh beri banyak aja cuma orang kada menimbul lagi sudah. Apa pulang menimbul kalau padahkan nang bila pindah menimbul nang kayak itu tuh kan udah tangai berapa guru nomor buntut ya. Nang ditakunakan kada ngaruan lagi sudah. Ada nang ning cocok kada ulun lawan gini nah kira-kira aja. Jadi pertanyaan tuh pertanyaan nang dunia berataan lagi sudah. Pertanyaan ini kada sesuai lagi sudah. Jadi mereka nang ahlullah tadi itu udah membungol aja buahnya tuh kada menampakkan ilmu lagi sudah. Lalu akhirnya buah pesulap merah nang keluarannya lah. Buah nang ya ditunang awah ini nang keluarannya kenapa ya? Karena nang wali-wali tadi itu kada akan berdampak lagi sudah. Nah, jadi itu nang ditulis orang dalam kitab sini jadi. Adapun masalah-masalahnya adalah segala ketetapan-ketetapan yang ada di dalam ilmu tasawuf ini. Jadi masalah-masalah yang dibicarakan ini adalah yang sudah ditetapkan dalam kaidah-kaidah orang ahli sufi. Kayak berzikir, kayak banyak bersalawat, nuntut ilmu, beradab, jangan sombong, jangan ria.
amalan-amalan macam-macam gini di sini di pada Hizidin itu. Jadi kita ini dibimbing pulang oleh Sayyidi Syekh Abu Bakar bin Muhammad Syatta ini untuk menjalani turuq ilallah, yang mana ujung-ujungnya tuh kita sampai lawan Tuhan. Kada membicarakan dunia, kada ada di sini kena. Maka apabila engkau telah mengetahui hal tersebut, maka kami pun berkata, sesungguhnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh untuk memulai sesuatu yang dianggap penting dalam agama itu dengan basmalah, bismillah. Jadi Nabi menyuruh bila kita memulai sesuatu itu jangan kada bismillah. Apa aja yang kita anggap penting, maka jar ulama bila kita nih memulai sesuatu itulah dengan bismillahirrahmanirrahim pasti selesai sampai ke ujung. Bila kita nih memulai apa aja bismillahirrahmanirrahim, maka insya Allah selesai aja masalah tuh. Nah, cuma kadang-kadang kita kada ingat bismillah ya lah. Nah, jadi di zaman Nabi Sulaiman ada bismillah nih mulai. Di zaman Nabi Sulaiman apa nang waktu menyuruh Ratu Balqis datang tuh innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Jadi di antara nang lain pada kita umat Nabi Muhammad nang mengamalkan bismillah itu ada Nabi Sulaiman. Ada riwayat nang lain juga nang mengamalkan bismillah ini ada Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh ini waktu mau ulah kapal tuh kan sudah 950 tahun jadi nabi. Bilang kata pihak anak mau umpati orang. Berapa setahun nih? Mungkin kita sawat pengajian berdua, bertiga bisa banyak liburnya pada turunannya. Apa kadang belajarnya bisa ya Allah udah parah aja sudah. Nah, tapi kalau Nabi Nuh ini kan 950 tahun. Anak buah 40 laki-laki, 40 perempuan tuh ya. Banyak nang kada maunya. Akhirnya ya orang tuh sabar ada batasnya tuh ya Nabi Nuh tuh. Ya berdoa sih dan Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara, ya Allah jangan engkau sisakan lagi di muka bumi ini orang kafir, habiskan aja sampai ke akarnya sudah. Kabul doa Nabi Nuh nih. Habiskan aja sudah, kada masih juga buahnya nih. Habisan sampai ke akarnya kiamat tuh. Kiamat di zaman Nabi Nuh tuh Ka'bah aja diangkat ke langit. Habis manusia ini kecuali nak umpat lawan Nabi Nuh. Kambing, sapi, segala nang anjing, kucing dia ini kisahnya tuh. Nah, lalu dalam riwayat disebutkan ketika Nabi Nuh ini disuruh mulah kapal, disuruh menanam kayu. Kayunya tuh 40 tahun hanya tumbuh. Ganal kayunya kayu napakah? Jadi memindah kayu tadi Jibril ini nang betukangan tuh malaikat Jibril melajari ini kayak ini tuntung. Nah, waktu mencari kayunya tadi mulai negeri Syam nih lah sampai ke Palestina tuh membawa tuh. Itu ada seekong umat Nabi Nuh. Ganal awaknya, kan memang zaman Nabi Nuh tuh ganal orangnya. Ada nang kayak kapalannya kayak kubah masjid. Nah, mun ini kita halus benar dah. Karena tabur angin kan malayang dan karena hujan bebenyuan hidung yang lah. Nah itu hikmahnya jarulaman apa ya supaya kita nang ini apa ya tadi supaya kita nang ini nang jakal nang apa baik panjang aganal awak. Nah kita mun ganal juga kada ganal benar juga supaya jangan sombong, supaya berharap juga pian awak ganal. Ini nyata baju haran dahulu kain kada ada baju di pasar 5 meter adalah baju ada orang baju jurang 2 meter 3 meter aja. Nah jadi waktu mengangkat kayu tadi aku naik wahai Nabi Nuh mengangkatakan kayu tian cuma bari makani aku jasiden roti itu orangnya ganal maka rotinya kada mau nang apa segala nang sari muka kada ada rotinya nang kayu jambatan ganalnya. Urangnya ganal, ulahakan aku roti kayak jambatan. Ayo jangan Nabi diulahakan. Nah, angkat. Kena duduk, kelapahan. Roti mana roti? Ujung roti. Kena sapa paru jalan belum lagi sampai, duduk pulang. Ulahakan roti.
Jadi ujar Nabi Nuh kan apa nih? Belum sampai-sampai makan taros. Ini belum jauh lagi. Ya Allah kayak apa nih? Ini hambamu nang ini nah. Bilang kelapahan juga. Cuma kau makan kayu ganal tadi itu. Jadi jar Tuhan, wahai Nabi Nuh, suruh inya tuh membaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lalu pas sudah separuh jalan anak makan roti tadi, kena dulu makan ya Nabi Nuh. Iringi aku nah, iringi ucapakan Bismillahirrahmanirrahim. Lalu mau ucapakan Bismillahirrahmanirrahim makan. Kada sawat saka habis ya. Anyang. Udah cukup-cukupnya. Nah, akhirnya napa ngarannya sampai kapal tadi apa kayu tika tujuan kada makan lagi sudah makan kah aja kada kanyang masih aja. Nah itu jar ulama tuh hikmahnya tuh bila bismillah tuh capat kah kanyang. Nah jadi pindah nyaman makanannya bismillah kada lawas ya tujuan tuh bila bismillah tuh kan ya iblis kada umpat makan. Bila kita kada bismillah kita makan ini ya tak lain padahal tak muntung iblis. Lalu kita ini asa belum seorangnya belum habis tambah pula. Bismillah aja Umariga itu. Nah, jadi bismillah itu ada riwayat Nabi Nuh pernah juga melajarakan lawan anak murid Sidin, anak buah Sidin. Nabi Sulaiman ya juga. Nah, cuma yang banyak ulama mengatakan bismillah itu khas bukan kita aja. Nah, jadi bila memulai sesuatu itu Sidin dengan bismillah. Karena di dalam memulakannya dengannya itu bismillah ada keberkahan yang besar dan nikmat yang melimpah. Antu hikmahnya itulah ayo aja baca aja bismillah tapi nang baik-baik mun mancutan ayam murang yang bismillah. Bismillah aja. Tangkap polisi ya selajur. Jadi nang baik-baiknya tuh bismillah. Jadi ada berkah. Berkah tuh hujungannya ada aja tuh. Ada aja keberkahan. Berkah tuh ziyadul khair. Bertambah baik bila kita bismillah tadi itu. Dan nikmat yang melimpah. Lain rasanya kalau kita nila makan lawan bismillah. Ya kah? Bismillah lawan kada tuh walaupun kanyang juga sama kanyangnya tapi berkahnya lain, nikmatnya lain. Bismillah deh. Dan juga karena mengikut dengan kitab-kitab yang telah diturunkan dari Allah Ta'ala. Karena Quran memulainya dengan bismillah. Surah-surah berbismillah. Jadi aku mulai juga jadi kitabku ini berbismillah. Maka seakan-akan Allah Ta'ala berfirman, wahai hamba-hambaku, mulailah dengan namaku. Kan bismillah itu kan dengan nama Allah. Niscaya kalian akan menjadi terbimbing dan akan sampai kepada ridhaku serta akan jauh dari kemurkaanku. Nah, ini seakan-akan Tuhan tuh menyuruh kita berbismillah. Setiap kita memulai satu perkara yang baik, itu seakan-akan ujar Tuhan, hai hamba-hambaku, hai manusia-manusia yang menggawin apa aja, baca ngaranku dahulu, sambat ngaranku dahulu. Maka bila ikam menyambat ngaranku, memulai dengan namaku ya Tuhan, niscaya kalian akan menjadi terbimbing. Artinya, mun ikam membawa ngaranku tenang aja. Tenang aja Tuhan. Aku nang menyelesaikan. Nah kan gitu. Itu secara suara nang kada tertulis nih. Bila kita mau ucapkan, kenapa ya? Karena Tuhan menyuruh. Bukti Tuhan menyuruh di dalam Quran pun semuanya berbismillah. Kecuali satu aja surah apa ya? Surah Bara'ah atau surah At-Taubah itu aja nak ada bismillahnya. Nah, jadi bila kita membaca bismillah itu seakan-akan Tuhan bersuara. Hai hamba-hambaku, mulailah dengan namaku. Niscaya pasti kalian akan menjadi terbimbing. Tenang aja sudah, insyaallah beres. Kalau kita nilah apalah manuhanakan usaha kita, manuhanakan gawe, aku beres saja aja. Belum tentu beres. Banyak orang nang pagi-pagi sudah mulai turun ke gawian, kada berbismillah.
Ya Allah kadada nang ni malapor lawan Tuhan gawian ya Allah ulun begawina ulun sudah sembahyang ulun sudah sampai subuh bismillahirrahmanirrahim ulun minta bantuan minta bimbingan pian ya Allah. Berangkat ya insyaallah kita tuh selesai aja gawian kita tuh. Tapi bila kita kada malapor lawan kada membawa nama Allah Subhanahu wa taala ya Tuhan biar kan tolak sorangan kan pada bawa aku pang. Itu jaka bahasa kitanya tuh. Maka nang mau rusakan urusan kita lancar tuh itu orangnya. Kita tinggal Allah Ta'ala nih seakan-akan kayak itu nah seakan-akan kita bila kada bismillah tuh kada membawa Tuhan lalu tapaluhai nah bungol banas orangnya sudah mau sia-sia hari ini gawian ya pada song-song banakannya kada ada tangan ubuhannya pada berjanji ada tangan tadi aja aku mau sampai subuh kada dengan sembahyangnya datang ibuana bah kada beres saya coba dulu coba lawan Tuhan batur berdahulu bismillah sembahyang subuh dahulu hanyar mau ulur kendaraan ini kan dia sembayangan bangun gunung tahi mata gonal masina bung ya nang bini mang abahnya cepat ditulak tuh nah subuh sudah hari nah sembayang dulu kada sembayangan nah langsung aja kan bungol berdua ngaranna ini sama nang bini kayak itu juga kan memberiakan laki anak sembahyang belum lambat gini aja kalanggar dulu ke masjid dulu nah napa kan masih lawas tuh imamnya tuh tahu lang itu aja langsung aja kan ya ini mana sembahyang kain aja bahana ngarang kita di jalan nih mana ada sembahyang kali kita husuk tuh nah lihat aja hasilnya tuh berkahnya kadada berkahnya tuh yang penting kita nih deh berkah ini Allah Ta'ala memberi amun sesuai lawan kehendak Tuhan amun kada sesuai lawan kehendak Allah ku bari juga aja Tuhan tapi berkahnya ku ambil. Dikira kita cukup sekeluarga aja gajian 5 juta sebulan ya tapi kan apa di mana-mana aja kada karasan habis kan apa yole aja. Nah itu berkahnya coba orang bahari ya Allah. Berkah. Buan-buan pian-pian ya Allah nah. Mulai maghrib tadi nih sampai isya nih parut lapar pinanya sudah. Misalnya nih Allah. Nah tapi alhamdulillah pina tenang-tenang aja. Kalau misalnya nang rajin kalanggaran ke masjid rajin pina pengajian nih nyaman aja ada gawian buhannya tuh ya nyaman aja ada nang gawi anak ya ada nyaman aja PNS nyaman aja kada sama ham juga ada nih dunia juga di hati nih ini nah sama ya juga memerlukan duit memerlukan gawian juga cuma kita nang ini nih sama juga orang kapasan cari duit kita kasih ini mencari rezeki juga talibul ilmi takaffalallahu birizkihi gitu ya Nabi. Orang yang menuntut ilmu Allah jamin rezekinya. Dah yakin aja lagi sudah. Amun kita nang beilmu nih lah kada meyakini lawan janji-janji Allah, janji Nabi nih. Siapa lagi nang yakin lagi? Amun kita nang tahu sedikit nih lah. Kada kalau aja baiknya tak apa sarahnya, nyata dapat duit ya. Ya silahkan ya sudah siapa lagi ya Tuhan nama yakinnya aku buktikan ya bila kita nih masih napajar Nabi napajar Allah Ta'ala tuh lain berkahnya tuh nah berkahnya tuh lain ya Tuhan matur pian banyak berduit sakalnya sandal lah paget kendaraan lah nang rimnya pacul kemudian pulang napanya macam-macam berdapat duit kan seminggu habis dan apa ambil kendaraan aku nih banyak bener aja mencari makan tapalo-palo ada nang punya kata pia ada duit tapi kendaraan kada rusak-rusak sandal bilang berjahit kada paget-paget lagi bini pindah kada mengaluh itu barakah ngarannya ada nang pindah berduit kada mana duit sen aja hanya menghitungin sini nah aja ambilnya sekalinya jadi orang jaka anu tuh ilo bibinnya lah jaka anu tuh melaki dapat gajian marah lihat takannya dulu menghitungi dulu nah jangan langsung diambil. Ini tuyulnya ada di rumah beberapa ikong. Hitungi dulu. Nah, tahu pada laki ini tanggal 2 tanggal gajian ya. Nah. Gajian kami. Nah, lihatkan ya dulunya menghitungin apa sebulan hanya dapat duit nih tahu lagi. Ini beberapa menggantung baju hilang 5 lembar. Mana duit ya tahu. Pian kena mandak sembarangan ya. Gesan siapa lagi? Amun kada gesan bini anak ya kan lah. Gesan siapa lagi? Itu. Misalnya tuh, ya lo laki no curiga, lalu kayak pakai ini jadi ini. Ya ada yang lain lagi siapa lagi? Ada besi pocong di rumah. Nah, dia sudah tuntung. Kita kan sudah mandi sudah, segernya sudah menyahur kah? Napa?
kita ka benjabaruan aja. Nah, iya juga makanan juga ya. Nah, duit nah hitung haikam je berapa hendak ya. Lu minta 5 lembar lah. Berinya 5 aja aja. Ada 7 aja. Ada 7 juga. Tapi mau ngambil bedahulu yang nah itu lain. Nah jadi keberkahan tuh pian kadang-kadang ya tadi kita bisi bini bisi anak ya Allah. Jadi aman-aman aja kayak itu nah. Aman-aman aja pas kita keperluan ada duit ada pulang nah itu pasnya tadi itu. Nang sakit tuh pian pas nang kada berduit listrik net ya. Ada namanya duit lah 100.000 mesi tuh nana pulsa habis. Tahu aku udah di duit marah mati selajur aja. Maka ada pakona aja. Marah aja. Oh bertangan kawan pas memboro kawan yang ada duit ya. Misi pulsa listrik ya. Sawatala kawan misalnya. Nah itu kita takana tapalipit ngarannya. Kita alhamdulillah kada suah nang kayak itu ada juga dapat musibah ujian cuma beres saja tuh. Solusinya ada aja. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Itu janji Tuhan. Siapa yang takwa lawan Allah, yaj'al lahu Allah akan jadikan baginya makhraja. Makhraja itu kita solusi jalan keluar tuh ada aja. Masih asiha, empatiha kita napa nang wasiat-wasiat guru-guru kita nang mana bacaan macam-macam. Insyaallah selesai aja kita. Tapi mun kita merasa menyelesaikan seorang, kada bakal selesai. Terpaluh pian. Jadi almarhum guru Abdul Hasan Bari waktu lagi tasawuf, Yazidin mun kita mengambil gawian Tuhan lapah. Tuhan ada dia sudah diatur Tuhan sudah. Dan kita tinggal beribadah, usaha jalanakan, ibadah jangan tertinggal. Nya Tuhan maturakan Yazidin. Mun Tuhan maturakan sampai aja juga. Tapi kalau kita masih bisa seorang, dah je Tuhan aku maturakan ampun situ nah kayak apa nih? Dah Tuhan aku jagaan sorangan bisa aja. Ya kada beres tuh Yazidin. Ya lapah tuh. Jika orang misalnya nang apa tuh namanya lah hendak bebini misalnya. Nah, beri duit, beri ini macam-macam. Pasti dapat ke orang tujar. Nyata dapat ke sudah. Kada dana kada lawan Tuhannya nih. Kada bepadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Sekalinya kita datang misalnya be Innova, datang nang Alphard ya Allah, hilang nang Innova sudah. Mudahnya nang itu untuk anak memindas tuh mat benar. Jadi kada kawa intinya tuh kita malapas Allah taala. Nah, jadi bismillah ini intinya kita membawa Tuhan, membawa orang hebat. Nah, bawa aja siapa Tuhan orang situ aja Tuhan guru sana tuh siapa? Bawa sidin tuh aja mun hendak diterima melamar aja. Terima. Jangan bawa pian ya. Kada pang ya banyak yang lain pada sidin tuh. Nah, itu kita seakan-akan nang kayak itu. Jadi ya Tuhan kem terbimbing dan akan sampai kepada ridhaku. Artinya kita diridai Allah gawian. Serta akan jauh dari kemurkaanku. Nah, selamatan sudah. Pokoknya amalkan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak kelebihan bismillah kalau kita nih ada di belakang-belakang nih kita. Beberapa perkara yang terkait dengan bismillah berupa makna-makna yang halus. Nah, ada ulama-ulama yang menjelaskan masalah bismillah per kata, per biji huruf. Yaitu apa yang dikatakan sesungguhnya ba itu keelokan Allah, binya tuh banyak tuh itu maknanya keelokan Allah, dan sinnya itu kemegahan Allah. Jadi kita menyebut bismillah itu tuh menganggap Allah tuh elok, Allah tuh mulia, Allah tuh mega, semuanya Allah. Nah, kada ada yang lain sudah. Dan mimnya itu kemuliaan Allah. Dan juga ada dikatakan ba itu tangisan orang-orang yang bertaubat. Dan sin itu kelupaan orang-orang yang lalai. Dan mim bismi minya itu ampunan Allah bagi orang-orang yang berdosa. Para ulama berkata, Allah Ta'ala itu meletakkan semua ilmu itu pada ba, yaitu dengan bi, dengan Allah lah. Nah, jadi kita menyambat nang bismillah itu artinya kita sudah berpegang kuat lawan Tuhan dengan nama Allah. Bila sudah kita membawa Tuhan tuh seluruh alam ini diatur Tuhan dan sudah. Karena alam ini ulahan Tuhan berataan. Bismillah. Nah, itu jika orang berkata bismillah ya. Dah. Nah, ya Allah, yakin orang tuh. Kenapa ya? Karena dengan bismillah itulah Tuhan mengatur alam tadi itu.
telah menjadi ada yang yaitu denganku telah menjadi ada apa yang telah ada, dan denganku akan menjadi ada yang akan ada. Intinya Tuhan maulah ada dan kadada itu dengan dengan bismillah. Bismillah itu Tuhan mengadakan, dengan bismillah juga Tuhan meniadakan gitu ya sudah. Maka keberadaan alam ini denganku. Nah, jadi dengan dengan namaku ya Tuhan. Dan tidak ada bagi selainku wujud yang hakiki kecuali hanya dengan nama saja, dengan namaku saja. Kadada nang ada kecuali aku ya Tuhan. Dan inilah makna perkataan mereka, aku tidak memandang pada sesuatu melainkan aku melihat Allah padanya atau sebelumnya. Oleh karena ada orang yang berkata, tidaklah aku memandang sesuatu melainkan aku lihat Allah ada sesebelumnya dan ada sesudahnya. Artinya ya tadi semua yang ada yang kita lihat ini dengan bismillah tadi, dengan nama Allah barataan. Aku ya Tuhan sebabnya. Kita gen Tuhan juga ya Allah. Kalau dia ulun mama nama ulah aja, abah nama mana aja. Itu sebabnya aja. Banyak kayak orang nang kawin 5 tahun 6 tahun. Sari gading, sari gala, sari tungkat ali nang di apalagi jamu kopi sayang macam-macam segala dia kadang mau jadi juga kalau jabidan kada sampai dia pun kono aja kilani aja ya tuh kada dapat juga. Nah berarti dasar dasar lain kita nang maulah Allah itu aja sudah. Ada orang nang babaya maandak aja mbah di lalu bahkan daraan aja jadi langsung. Nah mbah sudah 2 bulan kai ulun hamil aku aja semalam sedikitannya maandak aja. Nah dikit aja semalamnya dia mun Tuhan maandak sumat jadi ya kalau. Nah jadi intinya tuh nang maulah tuh lain kita, nang maulah tuh Allah. Itu aja sudah. Kita seberataan. Jadi itulah bismillah tadi tuh sudah. Belum berbunyi kalau gini. Ini ketua mau matiin sakonnya. Kemudian ingin situ dulu dan hikmah bahwa Allah Ta'ala panjang juga masih dan kita tiap minggu juga belajaran ya Allah. Itu dulu panjang lebar penjelasan isi kitab dari Kifatul Atqiyah wa Minhajul Asfiya ini. Mudah-mudahan kita berbarakah pada taatnya lah. Mudah-mudahan waktu kita ini walaupun singkat tapi berharga di akhirat, berharga sehingga dengan waktu kita yang sedikit ini mudah-mudahan kawa menukari surganya Allah Subhanahu wa taala, menyebabkan kita selamat dunia, selamat akhirat, usaha-usaha kita, gawian-gawian kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan oleh Allah taala. Kalau ada keluarga kita atau siapa aja nang garing, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan anak-anak kita jana yang soleh-soleha, komplek kita ini komplek nang sejahtera dunia wal akhirah, tanahnya sejahtera, orangnya sejahtera, duitnya sejahtera, barataan, sehingga sampai ke tempat nang buju-buju sejahtera yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim liman fina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.